Tsis mas thaij nas sawv daws saib na, puas muaj nas na. Nag hmo zov mas nas coob kawg na. Coj peb saib puas pom nas na. Tsaus ntuj no kuj pos huab kawg, nas rho kom si thiab na, tias nas puas tuaj thiab. Los nas kawg, tsis pom coob li. Kuv hnov lawv hais xwb as, kuv tsis tau paub thiab. Koj muaj tus tias ho ntau ntau mob seb kho puas laib ne. Tsis paub hlob tshuaj ces nrhiav tshuaj tsaim ua thiaj li qhov kheev. Noj ke na, tsis tau noj hmo, los peb noj hmo ke na, noj nqaij nas. Tshuaj tsam thawj na. Los ob hmo lawv npaum no, npaj khoom yuav rov qab mus tsev na. Lwm zaus mam rov sib ntsib dua na, lwm zaus coj peb sawv daws tuaj tua nas dua. Los los nas ces tua nas na, tsis thaij thaum no tuaj tua nas ib leeg tsis muaj twg tuav pheej thaij thaij na. Mus tsev na, tus khoom mus tsev na, lwm zaus sib ntsib dua na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Tuaj saum moo na, cov noog xov xwm qhov nplaig na, mas liab kaus na, ob peb tus no na, dim ib tus na, muaj tsib rau tus. Tsib rau tus no na, cuab ntau na, los puag pem roob pem. Hmoob na, cuab pem ub pem los no, mus rau puag tom ub no thiab na, ploj puag tom ub tod na. Thab, kuv yuav tuaj nrad thiab ya pem no. Dawm hmoob no, dawm noog na. Tus liab kaus li, muab ntxeev zoov kiag na, tsis ntxeev zoov li. Cov liab kaus xwb na.